Paolo Leminski est un poète. Il est brésilien. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa, doce balão a caminho do mar. Bon, en fait, cette chanson, ça n'a rien à voir, parce qu'il vient de Curitiba. Alors, Curitiba, pour le Brésil, l'équivalent pour nous en France, ça serait Limoges. C'est un creux, pour pas dire un trou. Donc, il est né en 1945, il est mort en 1989. Son âge d'or, c'est les années 80. Je me garde debout, c'est peut-être un détail pour vous. Et je veux m'en aller, je ne veux plus t'aimer. En rouge et noir, et tiens. Je me garde debout, c'est peut-être un détail pour vous. Son œuvre la plus connue, c'est son roman Catatao. Il a donc écrit des romans, des poèmes, des haïkus. Les haïkus, ce sont des petits poèmes très courts. Il avait aussi une émission de télévision, le journal de l'avant-garde. Je pense à Gainsbourg, Artaud, Bukowski, Müller. Ils auraient passé des belles soirées ensemble. Une chose importante à savoir par rapport à Paolo Leminski, c'est qu'il parlait plusieurs langues. Il traduisait. Il appelait ça la transcréation. Un jour, il a traduit Mishima. Et pour rendre hommage à Mishima, il a fait cette vidéo où il s'est fait harakiri. J'adore. Là, à la fin, il dit « Mishima, tu es traduit en portugais, tu deviens brésilien. » Ce soir, à la Maison de la Poésie, ce 20 février 2010, pour la première fois en France, nous allons entendre les mots de Paolo Leminski. Ça fait maintenant 15 jours qu'avec nos amis brésiliens, nous avons plongé dans son œuvre. Il nous habite maintenant. La vie est un voyage. Dommage, je ne suis que de passage. Ceci est son œuvre. Paolo Leminski, tu es maintenant français. Santé, saúde, bem-vindo, bienvenue. Eu acho que a poesia é um utensílio. A única razão de ser da poesia é que ela faz parte daquelas coisas inúteis da vida que não precisam de justificativa, porque elas são a própria razão de ser da vida. Querer que a poesia tenha um porquê, querer que a poesia esteja a serviço de alguma coisa, é a mesma coisa que você querer, por exemplo, que um gol do Zico
tenha uma razão de ser, tenha um porquê além da alegria da multidão. É a mesma coisa de querer, por exemplo, que o orgasmo tenha um porquê. É a mesma coisa de querer, por exemplo, que a alegria da amizade, do afeto, tenha um porquê. Eu acho que a poesia faz parte daquelas coisas que não precisam ter um porquê. Para que porquê? Pardon. Je ne commets jamais la même erreur deux fois. Je ne commets jamais la même erreur deux fois. Je la commets deux, trois. Je ne commets jamais la même erreur deux fois. Je la commets 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20 fois. jusqu'à ce que l'erreur comprenne que seule l'erreur compte. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en close. La vie en close, c'est une autre chose. C'est lui, c'est moi, c'est ça. C'est la vie des choses qui n'ont pas un autre choix. D'accord. Bon, alors nous allons faire un petit exercice de traduction. Hein? Allez, non, s'il te plaît. Alors nous allons procéder à un exercice de traduction, de transcréation, et exercice réalisé pendant le travail que nous avons fait sur Paolo Leminski. Donc Rodrigo, brésilien, ne parlant pas français, va nous lire dans la version originale le poème de Paolo Leminski. Et Giovanna, brésilienne parlant le français, va nous lire la traduction la plus académique du poème de Paolo Leminski. Samuel et moi-même, ne parlant pas portugais, allons vous lire notre traduction, notre transcréation du poème de Paolo Leminski. Rumo ao Sumo, de Paulo Leminski. Rumeur dans le lointain, de Paolo Leminski. La rumeur du jus, de Paulo Leminski. Vers l'essence, de Paolo Leminski. Disfarça, tem gente olhando. Uns olham para o alto, cometas, luas, galáxias. Dans la joie carnavalesque, tant de gens admirent. Les uns admirent les autres, les comètes, les lunes, les galaxies. Des farces comme des gens olé olé. Un olé olé plus haut, comète, lune, galaxie. Fais semblant. Il y a des gens qui regardent. Certains regardent vers le haut. Comète, lune, galaxie. Outros olham de banda. Cometas, luares, sintaxes. Certains
admire l'orchestre des lueurs des accès de la Lune par la lunette télescopique. Les autres, bande de olé olé, lunettes, lueurs, syntaxe. D'autres regardent de travers, télescope, lueur, syntaxe. De frente ou de lado, sempre tem gente olhando, olhando ou sendo olhado. De près ou de loin, toujours le peuple admire ou se sent admiré. De face ou de côté, toujours comme des gens olé olé, olé olé, ou simplement olé. De face ou de côté, toujours il y a des gens qui regardent ou qui sont regardés. Outros olham para baixo, procurando algum vestígio do tempo que a gente acha, em busca do espaço perdido. D'autres admirent discrètement, procurant des souvenirs lointains d'un temps où les gens se cachaient dans des espaces perdus. Les autres olé olé prennent un bain en se procurant un vestige du temps qui est une personne à charge, un bout du temps perdu. D'autres regardent vers le bas, cherchant quelques vestiges du temps qu'on dégage à la recherche de l'espace perdu. Raros olham para dentro, já que dentro não tem nada, apenas peso imenso. Rares ceux qui admirent aussi bien pour eux que pour nous, rien, sinon le poids immense de l'amour. Les rares olé olé pour l'entrée, c'est que dans l'entrée il n'y a rien, juste un poisson immense. Rares ceux qui regardent vers le dedans, déjà que dedans il n'y a rien, seulement un poids immense. A alma, este conto de fada. Et d'un grand chant tragique. Et tout cela est un conte fade. L'âme, ce conte de fées. Docteur? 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 Ouais. Docteur, je sens une rime terrible. Et où est-ce que ça vous fait mal? Des fois c'est ici dans la poitrine, des fois c'est un pic, ici dans la tête. Et qu'est-ce que vous faites quand ça vous fait très mal? Quand je n'en peux plus, je fais un poème. Quoi? Un poème. C'est une espèce de tache, bien au milieu de la page. Il y en a qui font faire, mais il y a aussi des jolies taches. Et depuis quand vous apparaissent ces poèmes? Ah, depuis toujours. Faites-moi voir votre langue. Oh. Ne les prenez pas mal, mais c'est juste une langue portugaise. Ah voilà, ne vous inquiétez pas, personne ne prête attention à la langue portugaise. Ce n'est pas seulement la langue, docteur. Des fois, j'ai des visions. Des visions? Ah, alors c'est plus grave que je ne le pensais. Je vais mourir. Non, un jour, oui, mais avant, ça va être pire. Vous pouvez devenir célèbre. Pour toujours? Ah non, non, non. Quand c'est pour toujours, ça s'appelle la gloire. La célébrité s'en va. Ah, heureusement. Très bien. Impulsion marginale. Après avoir été édité par Gallimard, mes symptômes marginaux ont disparu. Rien de porno, j'espère. Ah, un fils de pute par-ci, une bite par-là, putain, trou du cul, bite, jouir. Seulement ces petites choses triviales que grand-mère ne laissait pas dire, mais qui sont dans les petits Robert. Je comprends. Ce n'est pas surprenant que vous ayez eu tant de poèmes récemment. Mais je vais vous prescrire une diète qui va vous remettre d'aplomb comme un chef de rayon. Avant ça, vous me laisseriez chanter quelque chose? Chanter. D'accord. Si c'est un peu faux, ne m'en voulez pas. Ça fait comme ça. De repente me lembro do verde. A cor verde é a mais verde que existe. A cor mais alegre, a cor mais triste. O verde que vestes, o verde que vestiste. O dia em que te vi, o dia em que... Les paroles et la musique sont de vous. Non, elles sont des Paolo Leminski. Ah, d'accord.
Faire de la poésie, sentir, c'est tout. Faire de la poésie, sentir, c'est tout. Une lyre nulle. Nul. Já disse de mim, já disse de nós, já disse do mundo. Já disse do mundo. J'ai déjà parlé de nous, j'ai déjà parlé de moi, j'ai déjà parlé du monde. Já disse agora. Eu que já disse nunca. Todo mundo sabe. Eu já disse muito. Tenho a impressão que eu já disse tudo. E tudo foi tão de repente. Et tout fut si soudain. Quando chove, eu chovo. Mas só eu faço. De noite anoiteço. Tem Deus eu rezo, não nem esqueço. Chove de novo e chovo. Assovio no vento. Daqui me vejo, lá vou eu, gesto no vento. Nostalgie d'un avenir qui n'a pas eu lieu. Nostalgie d'un avenir qui n'a pas eu lieu. Celui qui allait être noble et pauvre. Comment tout cela a pu devenir ce présent pourri et ce désespoir en boîte? Au fond. No fundo. Au fond. No fundo? Bien au fond. Bem no fundo. On aimerait voir nos problèmes réglés par décret. À partir de cette date, ce chagrin sans remède est considéré nul et sur lui, silence perpétuel. Éteint par loi, tout le remords. Maudit soit celui qui regarde en arrière, là en arrière il n'y a rien et rien de plus. Mais les problèmes ne se règlent pas. Les problèmes ont une grande famille et les dimanches ils vont se promener. Le problème, O problema, madame, Senhora. et les autres petits problèmes. E os outros problemas? eu brasileiro, quisera poder pensar como se faz no velho mundo. Eles me querem espelho, como se não tivesse mistério essa minha falta de assunto. Alors ce poème s'appelle Moi brésilien. Et ça parle du Brésil et de tout. Il dit, je n'ai pas de miroir pour refléter ce que je suis. Et en fait, il fait une comparaison avec la vieille Europe, parce que bon, le Brésil, c'est un peu un pays émergent, un pays qui n'a pas d'histoire encore, pas tout à fait, comparé à la nôtre, évidemment. Et en fait, c'est un homme qui se pose la question, enfin pour moi, c'est ça, c'est comme ça que je l'ai vu, je me suis vraiment dit, il n'y a pas de miroir qui puisse réfléchir ce manque de matière, puisque je n'ai pas de matière, je n'ai pas d'histoire. C'est pas ça, hein. De quoi tu parles? Ah, le Brésil, ils n'ont pas d'histoire. Non, mais je parle du poème, je parle pas. Oui, mais c'est pas ça que les poèmes disent. Ah bah, dis-moi. T'as rien compris alors. Ça fait 15 jours qu'on travaille, t'as rien compris. Non, mais écoute, Cécilia, je suis désolée. Je m'appelle Erika. Ça fait 30 jours qu'on travaille ensemble. Non, mais je vous adore, mais vous êtes brésilien. Je comprends pas, cette poésie, c'est quoi? Dis-moi. Bah, alors, je vais essayer de t'expliquer, voilà. Parce qu'après 15 jours, bon, bah voilà. Et, voilà, la poésie, elle dit je voudrais pouvoir penser comment on fait au vieux monde, non, l'Europe, et il veut que je sois un miroir, comme si il veut que je sois un miroir, comme si c'était. Comme s'il n'avait pas. C'est facile. Non, parce que la poésie de Paul Leminski, c'est super profonde. Hein. Mais on peut dire aussi que, pour conclure, pour dire que peut-être la poésie est inexplicable. Voilà, c'est ça que je voulais dire. Quando chove, eu chovo. Quand il pleut, je pleure. Faz sol. Eu faço. Il fait beau, je fais. De noite, anoiteço. La nuit, je nuis. Tem Deus. Eu rezo. il y a Dieu, Je prie. Não tem. Esqueço. il n'y en a pas, J'oublie. Chove de novo. De novo chove. il pleut encore, Encore, je pleure. Assovio no vento. Daqui me vejo. je siffle dans le vent. D'ici, je me Lá vois. vou eu. Gesto no movimento. Me voilà. Geste dans le mouvement. Adieu. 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 Adeus! Adieu. Chose que je n'ai jamais eue. Dette extérieure. Vanité terrestre. Adieu. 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 Adeus! Adieu, look de détective. Adieu. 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 Adeus! Adieu, plénitude, inespérée, frayeur, élan et spectacle. Adieu. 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 Adeus! Adieu. Adieu.
Adieu. C'en est fini des soupirs. Peut-être, qui sait, un jour ils seront vôtres. Comme autrefois ils furent à mes parents. Entre la dette externe et le doute interne, mon cœur commercial alterne. C'est bien ça. Grise journée, ainsi je me lève, ainsi je m'assieds. Entre la dette externe et le doute interne, mon cœur commercial alterne. Je veux vivre pour de vrai, à moi le cinéma américain. C'est dit artefact qui dirait mon angoisse. Il y en a qui viennent faciles. Il y en a beaucoup qui me coûtent. Il y a des heures où c'est du tesson de verre. Il y a des mois où c'est comme un cri. Il y a des heures où je ne doute pas. Il y a des jours où j'y crois. Alors, nous serons tous des génies quand les latrines du monde vomiront en retour tous les papiers hygiéniques. Alors, la vie est un voyage, dommage, je ne suis que de passage. Quel jour sommes-nous? Un jour je l'ai su, aujourd'hui ça m'échappe. Alors, midi, 3 couleurs, j'ai dit vent, et toutes les fleurs sont tombées. C'est bon? Deux feuilles accrochées à mes sandales. L'automne aussi veut marcher. Tout petit poème, tout petit, minuscule. Il y en a un qui est très beau aussi. Il dit ça. Il dit, ah oui. Ainsi, la vie que je veux, mon cœur, appuyé contre la mienne, ta douleur. Ceci, c'est magnifique, tu vois, c'est beau ça. C'est splendide. Mil milhas de treva, cercados de mágoa por todos os fatos. Nous nous vîmes. Et cela se passa. Como dans un film. Esta vida é uma viagem. Pena eu estar só de passagem. Ainsi la vie que je veux, mon cœur, appuyé contre la mienne ta douleur. Cette vie est un voyage. Je ne fais que passer. Dommage. Qu'il est long le chemin jusqu'au ciel. Mon âme vagabonde, jalouse de chambre d'hôtel. Estrela cadente eu olho. O céu partiu para uma carreira solo. Ce truc de vouloir être exactement ce que l'on est. Isso de ser exatamente aquilo que a gente é, Va encore nous mener ailleurs. ainda vai nos levar além. Esta vida é uma viagem. Pena eu estar só de passagem. La vie est un voyage, je ne fais que passer. Dommage.
La vie en close, c'est autre chose. C'est lui, c'est moi, c'est ça. C'est la vie des choses qui n'ont pas un autre choix. Je regarde l'étoile filante. Le ciel s'élance dans une carrière solo. Só o eis isto, eis isto. Si ce n'était pas ça, não fosse isso, c'était moins. e era menos. Si ce n'était pas autant, Não fosse tanto, c'était presque. e era quase. Ah, muito romântico. Meu ponto pacífico fica no Atlântico. 1000 milles de noir entourés de mots par tous les Mozart. Très romantique. Mon point pacifique est sur l'Atlantique. Tout est déjà dit dans un jardin jadis. Fernando uma pessoa, j'ai perdu ma vie. Par délicatesse, oui. Rimbaud, moi aussi. Entre la dette externe Entre a dívida externa et le doute interne, e a dúvida interna, mon cœur commercial alterne. meu coração comercial alterna. L'art du thé. L'autre jour, j'ai invité un ami à rester en silence avec moi. Il est venu un peu comme ça. Il n'a rien dit. Et on en est resté là. Les oiseaux de branche en branche. Aves de ramo em ramo. Ma pensée de rime en rime R. Meu pensamento de rima em rima é. Jusqu'à une qui dit je t'aime. Até uma que diz que eu. Coração pra cima. Cœur haut. Escrito embaixo, Écrit dessous. frágil. Fragile. Tu t'arrêtes Tu t'arrêtes. afin de regarder si t'attend. Seul un nuage te sépare des étoiles. Deux feuilles accrochées à mes sandales. L'automne aussi veut marcher. La pluie vient d'en haut, il court comme si elle leur venait après. Midi. 3 couleurs. J'ai dit vent et tombent toutes les fleurs. Même à l'âge de devenir moi-même encore, je confonds bonheur avec cette nervosité. La mémoire est une chose récente. Hier, qui s'en souvenait? A coisa veio antes ou antes era a palavra? La chose est venue avant ou avant était la parole. En perdant le souvenir, on ne perd pas grand-chose. Les nuages sont blancs. La mer? La mer, toujours verte. Orage. Cela faisait longtemps que je ne m'étais pas sentie si sentimentale. Rideau en soie, le vent entre sans permission. Après-midi, le vent, même les arbres veulent s'abriter. Grise journée, ainsi je me lève, ainsi je m'assieds. Podem ficar com a realidade. Esse baixo astral, onde tudo entra pelo cano. Eu quero viver de verdade. Eu fico com o cinema americano. Vous pouvez vous garder la réalité. Ce truc flippant où rien ne va. Moi, je veux vivre pour de vrai. À moi, le cinéma américain. Ah, já hoje, para tanto ontem. Caprice du vent. Le hamac balance sans personne dedans. Grise journée, ainsi je me lève, ainsi je m'assieds. Va te faire foutre, dit-elle. Et elle se fit foutre. Quel jour sommes-nous? Hier je l'ai su, aujourd'hui ça m'échappe. Le bruit de qui lave son linge ressemble aux pleurs de celui qui pleure une vie de peu. Il semble même qu'il soit l'heure de se lever et de voir que la vie ne sera jamais autre. Les gens devraient pouvoir s'évaporer s'ils le souhaitent, sans laisser au hasard des souvenirs, morceaux, débris, gouttes de sang, crâne, squelette, et cette affliction sur le cœur qui m'empêche de dormir. J'écris. Voilà.
J'écris parce qu'il le faut. Il le faut parce que j'ai la tête qui tourne. Cela ne regarde personne, je ne suis pas fou. J'écris parce que le jour se lève et que les étoiles là-haut dans le ciel sont comme des lettres sur papier quand mon poème m'assombrit. L'araignée tisse ses toiles, le poisson embrasse et mord ce qu'il voit. J'écris, moi, c'est tout. Est-ce qu'il faut qu'il y ait une raison? Paulo Leminski est chien fou qui doit être tué à coups de bûches, des pierres, des pics. Sinon, il est bien capable, les fils de pute, de faire pleuvoir sur notre pique-nique. Une poésie arctique. Oui, voilà ce que je désire. Un praxifale, 3 verres de glace, une phrase superficie où aucune vie phrase ne soit plus possible. Phrase, non, aucune. Une lyre nulle, réduite au strict minimum. Un clin d'esprit, l'unique chose unique. Mais je parle. Et en parlant, je provoque des nuages d'équivoques. Ou un essaim de monologues. Oui, hiver. Nous sommes vivants! J'ai demandé au mot de rimer. Il ne m'a pas obéi. Il a dit mer, ciel, rose, en grec, en silence, en prose. Elle était hors de soi, la syllabe silencieuse. J'ai demandé à la phrase de rêver lorsque j'avais un miroir pour me servir d'exemple, mais vice-versa et vide la vie. Rien ne ressemble à rien, le film ne coïncide pas avec la tragédie mise en scène. On croirait que c'était hier, et tout le reste, que les choses elles-mêmes le racontent. La merde, c'est crado! Cependant, il n'y a rien qui ne soit plus beau qu'une crotte de chien. Chie les riches et les prêtres, chie les rois et les fées. Mais il n'y a pas de merde à comparer avec la bouse du bienvenu. Un texte chauve-souris s'oriente par écho. Un texte aveugle. Un écho antique. Un cri dans le rempart. Pars, pars, pars. Il refait un départ. Pars, pars, pars. Avec moi, avec, soit, entendre ses voix si, ou si, me lui dessus, toi. Paulo Leminski é cachorro louco que deve ser morto a pau, a pedra, a pique. Senão é bem capaz o filho da puta de fazer chover o nosso piquenique. Ce que le lendemain ne sait pas, l'hier ne l'a pas su. À part l'aujourd'hui, rien n'existe. A máquina engole página, cospe poema, engole página, cospe propaganda. Minuscule, majuscule. La machine engloutit la page, crache le poème, engloutit la page, crache la propagande. Minúsculas, maiúsculas. A máquina engole carbono, cospe cópia, engole poeta, cospe prosa. Majuscule, minuscule.
La machine. La machine. Engloutit du carbone. Engloutit du carbone. Crache la copie. Crache la copie. Engloutit le poète. Engloutit le poème. Crache la prose. La machine. La machine engloutit le poème. Crache le poème. La machine engloutit le carbone. Crache la propagande. Crache la copie. Crache la copie. Crache la copie. Crache le poème. Crache la copie. Je parise, je new-yorkise, je moscovise, sans quitter le bar. Je ne me lève ni ne pars, car il y a des pays où je n'arrive même pas à Madagascar. En fait, je n'arrive même pas à Madagascar, c'est... normalement, il n'y a que les Brésiliens qui comprennent, parce que ça vient d'une expression brésilienne, qui est vraiment connue là-bas, qui est normalement « je suis au-delà de Madagascar ». Par exemple, à Curitiba, donc la ville de Leminski, on dit être au-delà de Madagascar. Après, ça dépend des régions. Je crois qu'à Sao Paulo, ils disent être au-delà de Bagdad. Ça dépend. C'est géographique. Et en fait, nous, donc, il fallait qu'on traduise. Et ce qui était compliqué, c'est qu'il fallait que ça rime, parce que sans quitter le bar, Madagascar. Parce qu'en fait, pour nous, l'équivalent d'être au-delà de Madagascar, ce serait, je sais pas, j'en peux plus, je suis mort, je suis au bout du rouleau, je suis au bout du scotch, je suis dans un état proche de l'Ohio. Je suis dans un état proche de l'Ohio, j'ai le moral à zéro. Je suis dans un état proche de l'Ohio. Je marche forcée dans le Massachusetts, à côté de mes chaussettes. J'ai un petit scarabée d'or dans la tête. Et dans quel état serais-je en Utah? Je n'en ferai pas état. Et ta seconde, je suis dans tous mes états. Nas noites de frio, os cachorros latem. Latem porque a noite dói. Latem para esquentar o nariz. Latem porque quem late os males espanta. Latem porque a lua, alguém tem que fazer alguma coisa com a lua. Aquela coisa imensa, redonda, aquela coisa branca, enorme, de onde vem todo o frio que faz a madeira das casas estar lá, mal assombradas. Então os cachorros latem mais. Você começa a latir por algum motivo, depois não precisa mais de motivo. E você late, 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 até ficar rouco, até sair sangue da garganta, a noite inteira, até morrer, como cantam as cigarras. Basta um cachorro latir para acordar todos os cachorros da vizinhança. Os latidos em ondas se espraiando pela cidade e indo morrer lá nos confins da aurora. Latir é de graça. Como o ar gelado nas noites de inverno daqui. Como a lua que se veste da nuvem, que bem entende. Como falar sozinho. Latir não dá lucro. Ninguém late para anunciar. Cachorro alto, moreno, bonito e sensual procura a cadela idem para fazer uma noite de amor e uma ninhada de cachorrinhos. Ai, ai.
Late-se porque não tem outro jeito. Latindo ou não, esta sempre será uma vida de cachorro. Pelo sim, pelo não, melhor latir. À noite late. Late-se e pronto. Um latido na noite é uma coisa universal, genérica, abstrata como um teorema. Ao mais ao igual a ao. Soif égale voix fort. En fait, c'est un truc sur les chiens. Voilà, ça parle des chiens et tout. Donc, en portugais, c'est cachorro, c'est chien. C'est pour ça que vous allez souvent l'entendre. Late-se a noite inteira porque de dia só se late para defender o osso de cada dia. Late-se contra, late-se para criar distâncias, late-se contra o carteiro, contra a visita, contra o estrangeiro, contra o rival no amor ou na fome. Late-se para defender a casa, esta extensão natural da lata de lixo. Quando anoitece já estamos exaustos de tanto latir. Em vários idiomas. Em raiva, em abandono, em fome, em medo. Então dormimos. E sonhamos com uma linda cadela abanando o rabo. Com uma fuga inesperada na noite escura para buscar novas paisagens. Sonhamos que estamos latindo. Latindo de graça. Latindo para nada. Latindo pela paixão ancestral de latir. Latir pelo prazer de estilhaçar o silêncio em 1000 capinhos de latidos nas planícies geladas, açoitadas pelo vento. As planícies distantes, perdidas na memória obscura de todos os cachorros. E nesse sonho latimos tanto que acordamos. A lua já alta, a noite fria, o nariz ardente. Chegou a hora, mesmo cachorro louco, noite perfeita para latir. Latir loucamente, latir como antigamente, como quando a gente vagava em bando, farejando carne, carne viva. Latir com a boca escorrendo sangue doce. Latir dizendo, sim, sim, é assim, é bom. É por isso que os cachorros latem. Latem por qualquer coisa. E os latidos penetram nos sonhos das crianças que sonham que os cachorros estão atacando a casa, cercada de cachorros. E as crianças choram no meio da noite e acordam os cachorros. Um cachorro, quando acorda, a primeira coisa que faz é latir. Para limpar a garganta. Latir para dizer, Jesus Cristo, eu estou aqui. A gente é cachorro, mas não é burro. Os cachorros latem porque um outro cachorro latiu. Ce sont des choses qui arrivent. Et quand ça arrive comme ça, c'est vraiment la merde. Donc c'était un truc, juste avant une histoire sur les chiens. Et vous parlez ça?
inteiro de novo? O que é isso? A lua? Qual que era mesmo? Alguém tem que fazer alguma coisa pela lua? Ah, peraí, não. Lá tem porque a lua. Alguém tem que fazer alguma coisa com a lua? Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans notre journal Leninski. Nous sommes aujourd'hui dans Paris, Paris, capitale du rêve. O grafite é uma das modalidades mais importantes de literatura dos anos 70 e 80 nos meios urbanos do Brasil. E esse aqui é o grafite que eu quero deixar em homenagem a todos os grafiteiros. Marginal é quem escreve à margem, deixando branca a página para que a paisagem passe e deixe tudo claro a sua passagem. Marginal, escrever na entrelinha, sem saber direito quem veio primeiro, o ovo ou a galinha.
Meu corpo é uma página. Eu visto palavras, frases, poemas. Poemas meus, teus, nossos, eu, homem, parede, homem, grafite, tatuagem provisória, o corpo como suporte do texto. Por onde eu passo, deixo sentidos, sílabas vibrando, sinais da minha, da nossa passagem pelas ruas e pelo mundo. Minha camisa é uma bandeira, minhas ideias gritando como num outdoor. Me leia, me leia, me leia, me leia. Tu me mandou catar jabu. Cata e tu que tá como show. La mer, c'est crado. Cependant, il n'y a rien de plus beau qu'une crotte de chien. Chie les riches et les prêtres, chie les rois et les fées, mais il n'y a pas de bouse à comparer avec celle du bien-aimé. Aqui jaz grande poeta. Nada deixou escrito. Este silêncio, acredito, são suas obras completas. Em 1985, ah, que tempos aqueles! Dançamos ao luar, ao som da valsa, a perfeição do amor através da dor e da renúncia. Ah, nome, confesso, um pouco longo, mas os tempos, aquele tempo, ah, não se faz mais tempo como antigamente. Aquilo sim é que eram horas, dias enormes, semanas, anos, minutos, milênios, e toda aquela fortuna em tempo que a gente gastava em bobagens. Amar, sonhar, dançar, ao som daquelas valsas, aquelas falsas valsas de tão imenso nome lento que a gente dançava em algum setembro daqueles 1980 e sempre. En 1980, et toujours, ah, quel temps c'était! Nous dansions au clair de lune au son de la basse, la perfection de l'amour à travers la douleur et le renoncement, non, j'avoue, un peu long. Mais les temps, ce temps-là, on n'en fait plus des temps comme autrefois. Ça oui, c'était des heures, des journées énormes, semaines, années, 1000 ans, minutes. Toute cette fortune-là, on l'a dépensée en bêtises, aimer, rêver, danser au son de la valse,
Renatos Cartésios. Moi, René Descartes. Cá perdido neste labirinto de enganos deleitáveis. Vejo o mar, vejo a Bahia, vejo as naus, vejo mais. Ego Renatos Cartésios. Moi, René Descartes. Cá perdido neste labirinto de enganos deleitáveis. Vejo o mar, vejo a Bahia, vejo as naus, vejo mais. Ego Renatos Cartésios. Moi, René Descartes. Perdido neste labirinto de enganos deleitáveis. Vejo o mar, vejo a Bahia, vejo as naus, vejo mais. Ego Renatos Cartésios. Moi, René Descartes, perdu dans ce labyrinthe d'erreurs plaisantes, je vois la mer, je vois la baie, je vois les navires et je vois encore. Já lá vão 3 anos que deixei a Europa e a gente se viu. Cela fait déjà 3 ans que j'ai laissé l'Europe et les civils. Lá, presumo morrer à sombra de meus castelos e esferas armilares. Là-bas, je pense mourir à l'ombre de mes châteaux, dans la sphère de ma pensée, gisant auprès Jazendo de na mes ordem de aïeux. meus antepassados. Bárbaros, hic ego sum, qui a non inter levoruli. Ici, c'est moi le barbare qui ne comprend rien. Isso, do exílio de Ovídio, é meu. Ça, de l'exil d'Ovide, est mien. Do Parque do Príncipe, Dans le parc du prince, contemplo o telescópio, je contemple le télescope, o cais, les quais, o mar la mer e os pássaros do Brasil. et les oiseaux du Brésil. Como é do meu hábito de verdes anos, Comme habitude de mes vertes années, je reste allongée aux premières heures du matin, me levant beaucoup plus tard, déjà le soleil du midi. Ici, dans le parc de Frischebourg, entouré de plantes énormes, dans ce feuillage démesuré, des fleurs d'autres couleurs, scintillent de gouttes d'eau et d'insectes. Son odeur est viande. o ambiente é sólido. L'ambiance est sólido. Solide. Je pourrais la toucher. Bestas de toda sorte circulam em gaiolas, em jaulas ou soltas. Bêtes de toutes sortes tournant en cage ou dehors. Animais anormais, Animaux anormaux, gerados pela inclinação do eixo da Terra. formés par l'inclination de la Terre de l'équinoxe. O equinócio. O chamado na algaravia desses reinos tamanduá, celui qui, dans le bordel de cet univers, on appelle le tamanduá, com sua língua serpenteando entre as formigas de que extrai todo o seu mantimento, avec sa langue qui serpente à travers les fourmis desquelles il tire toute sa nourriture, levanta-se de pé, a laia de homem, se lève sur ses 2 pieds comme un homme, formidando e formigófono. fourmillant et fourmivore. O olhar míope de ver formigas cara a cara tropeça num formigueiro e rola envolto em formigas. Le regard myope, à force de regarder les fourmis tête à tête, il trébuche sur la fourmilière et roule avec les fourmis. O tatu. Le tatou. O tatu é convento, rochedo e bastião. Le tatou est un monastère déguisé en pierre. Disfarçado de pedra, gela com elas e cresce em árvores, repousando enquanto pensa os seus juízos irrefutáveis. As capivaras, ratos magros. Les ragondins, ces rats énormes. O estômago maior que o corpo. Avec l'estomac plus gros que le corps concentré de nourriture. Numa gaiola, o tucano. Dans une cage, le toucan. Indeciso sobre o penhasco do bico, ser pedra ou bicho. Encore indécis sur la courbe de son bec. Monstre. Animal ou pierre. Monstros da natura desvairada. Monstre de la nature délirante dans ses airs. Quando vim com Maurício, não pensava. Quand je suis venue avec Mauricio, je ne pensais pas. Quando vim, vinha. Quand je suis venue, je suis venue. De fumar, a boca se enche de terra e a cabeça de uma água calma. De fumer, la bouche se remplit de terre et la tête d'eau calme. Investi. J'ai investi. Pelejei contra Parinambu, de ponta em branco no meu método. J'ai bataillé contre Pernambuco. Investi. J'ai investi. Pelejei contra Parinambu. J'ai bataillé contre Paranambour. De ponta em branco no meu método. Avec un point blanc dans ma méthode. Ora sei que todo método. À cette heure, je sais que toute méthode est méthode pour se préserver des irruptions, des nouvelles réalités. Que mau astro me fez parar. Quel mauvais astre m'a amené dans ces lieux. Quel signe? Cancer. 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 Je suis mangée par le cancer des cancers. Ou flechado nas setas de Ou Sagitário. touchée par la flèche du Sagittaire. Náufrago nas águas do Aquário. Naufragé du E Verseau. ponho na balança um bicho que rói o fiel e a balança. Je pose dans la balance un monstre, le fil se rompt
et la balance se casse. Vim com as naus de Nassau expor o meu método às tentações deste mundo. Je suis venu avec les navires de Nassau pour exposer mes méthodes as tentações aux tentations de ce monde. Para prová-lo nesta pedra. Pour la graver dans le marbre, mais ma pensée tape sur le marbre. L'écho est pléonasme, l'écho est rébarbatif. Il tend, reflète, revient, refuse. La sagesse de Narcisse. Ignoras, mundo, tudo que pensei? Sei. Tu ignores, monde, tout ce que tu pensais, tu sais. Qual é o teu arcano que decifrar não consigo? Sigo. Quel est ton arcan que déchiffrer je ne puis, je te suis. Aonde vai essa preguiça que para nada tanto tempo levou? Où va cette paresse qui pour rien a pris tant de temps? Je tends. Aonde reside a tua verdade para eu buscá-la? Où réside ta vérité que j'aille la chercher? Tu te tais. Cogito, ergo sum. D'où me vient ce monde que j'essaie, mais que je ne parviens pas à disséquer? Quem me conta deste mundo? Que tento, mas não disseco. Eco. Um homem com uma dor. Um homem com uma dor é muito mais elegante. Ele caminha assim de lado, como se chegando atrasado, andasse mais adiante. Ele carrega o peso da dor como se cortasse medalhas. Uma coroa, $1 milhão ou coisa que os vale. Ópios, édens, analgésicos, não me toquem nessa dor, ela é tudo que me sobra. Sofrer vai ser a minha última obra. Um homem com uma dor. Um homem com uma dor é muito mais elegante. Caminha assim de lado, como se chegando atrasado, andasse mais adiante. Carrega o peso da dor como se cortasse medalhas. Uma coroa, $1 milhão ou coisa que os vale. Ou coisa que os vale. Ou coisa que os vale. Un homme avec sa douleur est beaucoup plus élégant.
d'avoir rencontré Leminski en Amérique latine quand je me promenais dans les années 80. J'avais entendu parler de lui, alors j'y étais allé. De toute façon, comme il ne voulait pas se déplacer, c'était plus simple. Alors, j'ai pris l'avion, je suis allé le voir. C'était un type très sympathique, formidable. Il avait toujours un coup à boire. Il était très accueillant. Je me souviens d'avoir rencontré ses deux filles. Il avait deux filles. Une qui s'appelle Aoria. Je ne prononce pas très bien, je ne suis pas brésilien. Et une autre qui s'appelait Estrella. Et pour ceux qui ne comprennent pas le brésilien, parce qu'il y en a quand même quelques-uns, ce soir, pas beaucoup, mais il y en a quand même quelques-uns, Aoria Estrella, ça veut dire aura et étoile. Et je me suis dit, il est quand même formidable, ce type-là. Il faut le faire, quoi. Le gars, il est vraiment dans la générosité, quoi. Il n'a pas appelé sa fille poison, tu vois. Alors ça fait débauchement. Alors ce qui est beau aussi ce soir, c'est que ce soir dans la salle, et je suis très ému, il y a Estrella qui est là. Et elle est venue avec son petit, qui s'appelle Léon. C'est le petit-fils de Paolo. Il s'appelle Léon, en mémoire à Léon Trotsky. Il reste que je te dis l'appeler. Comme ça, c'est drôle quand même, tu te dis, tu vois, il y a des parcours. Alors, il avait écrit un poème qu'on m'a recopié tout à l'heure. Je vais mal te le lire, mais... tu vas voir. Un jour, on allait devenir Homère. L'œuvre, rien de moins qu'une Iliade. Puis, ça craignait. On pourrait être, un Rimbaud, un Ungaretti, un Fernando Pessoa, quiconque, un Lorca, un Éluard, un Ginsberg. Et à la fin, on est devenu le petit poète de province, qui a toujours été derrière tant de masques, que le temps a traité comme les fleurs. Allez, musique. De repente me lembro do verde, da cor verde a mais verde que existe, a cor mais alegre, a cor mais triste, o verde que vestes, o verde que vestiste, o dia em que te vi, o dia em que me viste. De repente senti meus filhos a uma família americana. Eles têm carro, eles têm grana, eles têm casa e a grama é bacana. Só assim eles podem voltar e pegar o sol em Copacabana, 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 pegar o sol. Sigil, un grand poète. Il m'a rien laissé par écrit. Ce silence, je crois, ce sont ses œuvres complètes. Eu não sei se todos os povos amam seus cientistas, mas todos os povos amam seus poetas. No Brasil, poeta, digamos, vou pegar assim, Vinícius de Moraes, Chico Buarque de Holanda, Caetano Veloso, são pessoas amadas por Milton Nascimento e seus parceiros. Os poetas são amados por milhões. Por que os povos amam seus poetas? É porque os povos precisam disso, porque os poetas dizem uma coisa que as pessoas precisam que seja dita. O poeta não é um ser
de luxo, ele não é uma excrescência ornamental da sociedade, ele é uma necessidade orgânica de uma sociedade. A sociedade precisa daquela loucura para respirar. É através da loucura dos poetas, através da ruptura que eles representam, que a sociedade respira. Pendant qu'il a dit le silence, tu m'entends là? C'est le petit Léon qui me dit comme ça. C'est magnifique, non? Alors on m'a dit de vous dire que maintenant il y a des caipirinhas à boire dehors. C'est des boissons brésiliennes pour ceux qui ne connaissent pas avec du citron. On va y aller assez vite, hein? Bravo! T'as quel âge? Oclock, il a de l'âge de Lionel? C'est vraiment ma génération. Moi, je sais pas qui c'est. Moi, ouais. Les intermittents du spectacle. Mais Julie, on a un fonds d'argent. Avec ça, tu peux acheter. Tu veux? Je fais ça. S'il vous plaît. Est-ce que tu peux. Hein? Comment on dit déjà le bol de Noël? Caldinho? Caldinho de feijão! Caldinho de feijão! Olha o caldinho de feijão! Caldinho de feijão! Olé, olé, olé! Saúde! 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 Tomar saúde! Aurélio! Aurélio! Passe-moi une cuillère pour touillasser. Non, je voudrais dire saúde à tout le monde. Ouais. Saúde. Attends, on n'a pas encore bu en même temps.
Ah ben là, à mon avis, oui. Surtout si tu fais les blogs, là, tu vois. Le blog de Botu. Voilà, c'est ça qu'il faut. Non, mais que ça pour dire j'aime pas. Il y a 8 classes de seconde. Caméra de film. Père Lapide. Professora, catedrática em história do teatro. Brasil! Brasil, saúde! Saúde! Non, c'est qu'en fait, Non. It's you talk a lot because you are introduced Il est habillé, c'est un tapis.